Sækjum. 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 Höfuðborg. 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 Brána. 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 Koti. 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 Þorp. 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 Fyrirtæki. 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 Íbúð. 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 Ford. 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 No. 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 Sækjum. Sækjum. Höfuðborg. Höfuðborg. Brána. Brána. Koti. Koti. Þorp. Þorp. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Íbúð. Íbúð. Ford. Ford. No. No. Heyrnarlaus. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Satt. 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 Sviði. Sviði. Sviði.
Sviði. Þögn. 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 Árás. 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 Heilsugæslustöð. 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 Dögun. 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 Þekki. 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 Hækka. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Á bak við. Á bak við. Satt. Satt. Sviði. Sviði. Þögn. Þögn. Árás. Árás. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Dögun. Dögun. Þekki. Þekki. Hækka. Hækka. Alvöru. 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 Útbreitt. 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 Kvarta. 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 Gestgjafi. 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 Fagna. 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 Öld. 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 Mitti. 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 Jafnvægi. Jafnvægi.
Jafnvægi. Jafnvægi. Smiður. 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 Herferð. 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 Alvöru. Alvöru. Útbreitt. Útbreitt. Kvarta. Kvarta. Gestgjafi. Gestgjafi. Fagna. Fagna. Öld. Öld. Mitti. Mitti. Jafnvægi. Jafnvægi. Smiður. Smiður. Herferð. Herferð. Duft. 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 Her. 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 Minstur. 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 Rafmaks. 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 Grafa. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Dælt. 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 Líkamlegt. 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 Blindur. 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 Fullorðinn. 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 Duft. Duft. Her. Her. Minstur.
Minstur. Rafmaks. Rafmaks. Grafa. Grafa. Brjóta saman. Brjóta saman. Dælt. Dælt. Líkamlegt. Líkamlegt. Blindur. Blindur. Fullorðinn. Fullorðinn. Meðal. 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 Strönd. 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 Hætt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Skartgripir. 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 Sett. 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 Endurtaka. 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 Miðlungs. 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 Vaxa. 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 Kallkyns. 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 Meðal. Meðal. Strönd. Strönd. Hætt. Hætt. Nú þegar. Nú þegar. Skartgripir. Skartgripir. Sett. Sett. Endurtaka. Endurtaka. Miðlungs. Miðlungs. Vaxa. Vaxa. Kallkyns. Kallkyns.
Átak. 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 Verkefni. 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 Meiða. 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 Ull. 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 Jafnvel. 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 Saga. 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 Mysteri. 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 Eðli. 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 Útsýni. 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 Jarðvegur. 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 Átak. Átak. Verkefni. Verkefni. Meiða. Meiða. Ull. Ull. Jafnvel. Jafnvel. Saga. Saga. Musteri. Musteri. Eðli. Eðli. Útsýni. Útsýni. Jarðvegur. Jarðvegur. Menning. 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 Hreiður. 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 Breið. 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 Bráð. Bráð. Bráð.
Bráð. Markmið. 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 Náungi. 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 Rátt. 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 Sveifla. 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 Bilið. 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 Verin. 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 Menning. Menning. Hreiður. Hreiður. Breið. Breið. Bráð. Bráð. Markmið. Markmið. Náungi. Náungi. Rátt. Rátt. Sveifla. Sveifla. Bilið. Bilið. Verin. Verin. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Skjal. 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 Náttúran. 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 Geisla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Mistakast. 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 Sjóða. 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 Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Reglulega. Skipta. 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 Setning. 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 Íttu á. Íttu á. Skjal. Skjal. Náttúran. Náttúran. Geisla. Geisla. Búa til. Búa til. Mistakast. Mistakast. Sjóða. Sjóða. Reglulega. Reglulega. Skipta. Skipta. Setning. Setning. Duglegir. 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 Fast. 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 Half. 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 Thjást. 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 Sigla. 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 Tvöfalt. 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 Áhuga. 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 Slys. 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 Kerti. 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 Rökrétt. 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 Duglegir. Duglegir. Fast. Fast. Haf.
Haf. Þjást. Þjást. Sigla. Sigla. Tvöfalt. Tvöfalt. Áhuga. Áhuga. Slys. Slys. Kerti. Kerti. Rökrétt. Rökrétt. Gott. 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 Staður. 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 Vængur. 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 Beya. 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 Einkennisbúningur. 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 Drulla. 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 Niðurstaða. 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 Þótt. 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 Járn. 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 Viðgerð. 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 Gott. Gott. Staður. Staður. Vængur. Vængur. Beya. Beya. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Drulla. Drulla. Niðurstaða. Niðurstaða. Þótt. Þótt. Járn. Járn. Viðgerð. Viðgerð.
Góðgerðarstarf. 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 Þjóð. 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 Huga. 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 Tækni. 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 Dauður. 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 Margfalda. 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 Fara. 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 Vefja. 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 Brenna. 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 Leiða. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þjóð. Þjóð. Huga. Huga. Tækni. Tækni. Dauður. Dauður. Margfalda. Margfalda. Fara. Fara. Vefja. Vefja. Brenna. Brenna. Leiða. Leiða. Lyfta. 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 Pakki. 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 Netto. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Snirtilegur.
Snirtilegur. Tíma. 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 Tapa. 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 Skoða. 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 Endurskoðun. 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 Fjórðungur. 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 Hápunktur. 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 Lyfta. Lyfta. Pakki. Pakki. Netto. Netto. Snirtilegur. Snirtilegur. Tíma. Tíma. Tapa. Tapa. Skoða. Skoða. Endurskoðun. Endurskoðun. Fjórðungur. Fjórðungur. Hápunktur. Hápunktur. Stoltur. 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 Undra. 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 Bíta. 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 Skína. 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 Einmitt. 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 Öðlast. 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 Skipa. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Skipstjóri. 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 Stoltur. Stoltur. Undra. Undra. Pita. Pita. Skína. Skína. Einmitt. Einmitt. Öðlast. Öðlast. Skipa. Skipa. Tilkynna. Tilkynna. Giska á. Giska á. Skipstjóri. Skipstjóri. Hæð. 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 Nagli. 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 Auður. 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 Klifra. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hrættur. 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 Nauðsynlegt. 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 Sérstaklega. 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 Hugur. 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 Hæð. Hæð. Nagli. Nagli. Auður.
Auður. Klifra. Klifra. Æfa sig. Æfa sig. Annað hvort. Annað hvort. Hrættur. Hrættur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sérstaklega. Sérstaklega. Hugur. Hugur. Yfirborð. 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 Helvíti. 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 Kæru. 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 Vondur. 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 Krukku. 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 Ríkisborgari. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Minneháttar. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Yfirborð. Yfirborð. Helvíti. Helvíti. Kæru. Kæru. Vondur. Vondur. Krukku. Krukku. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rugla saman. Rugla saman. Minneháttar. Minneháttar. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Lof. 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 Snjalt. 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 Innan. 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 Eðlilegt. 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 Neta. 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 Sjúkdómar. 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 Traust. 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 Eitur. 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 Æsku. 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 Þétt. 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 Lof. Lof. Snjallt. Snjallt. Innan. Innan. Eðlilegt. Eðlilegt. Neta. Neta. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Traust. Traust. Eitur. Eitur. Æsku. Æsku. Þétt. Þétt. Klefi. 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 Undarlegt. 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 Svipað. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Virkur. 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 Dropi. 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 Óformlegt. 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 Hita. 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 Búast. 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 Klefi. Klefi. Undarlegt. Undarlegt. Svipað. Svipað. Einmana. Einmana. Taka þátt. Taka þátt. Virkur. Virkur. Dropi. Dropi. Óformlegt. Óformlegt. Hita. Hita. Búast. Búast. Undir. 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 Gistiheimili. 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 Rót. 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 Nágranni. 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 Sammála. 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 Rautt. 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 Samskipti. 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 Lána. Lána.
Lána. Lána. Æðislegt. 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 Ævintýri. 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 Undir. Undir. Gistiheimili. Gistiheimili. Rót. Rót. Nágranni. Nágranni. Sammála. Sammála. Rautt. Rautt. Samskipti. Samskipti. Lána. Lána. Æðislegt. Æðislegt. Ævintýri. Ævintýri. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ramma. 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 Laus. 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 Listi. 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 Augnablik. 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 Sjón. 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 Skemmtun. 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 Sofandi. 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 Skattur. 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 Því. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ramma. Ramma. Laus.
Laus. Listi. Listi. Augnablik. Augnablik. Sjón. Sjón. Skemmtun. Skemmtun. Sofandi. Sofandi. Skattur. Skattur. Því. Því. Samningur. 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 Bardagi. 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 Merkja. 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 Vísvitandi. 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 Snúa. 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 Ljóð. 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 Keppa. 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 Staða. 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 Nema. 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 Efni. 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 Samningur. Samningur. Bardagi. Bardagi. Merkja. Merkja. Vísvitandi. Vísvitandi. Snúa. Snúa. Ljóð. Ljóð. Keppa. Keppa. Staða. Staða. Nema. Nema. Efni. Efni.
Eldri. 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 Erfitt. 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 Jörð. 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 Þjóna. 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 Eiður. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Verð. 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 Fyrirgefa. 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 Hermaður. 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 Eldri. Eldri. Erfitt. Erfitt. Jörð. Jörð. Þjóna. Þjóna. Eiður. Eiður. Draga úr. Draga úr. Þar til. Þar til. Verð. Verð. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hermaður. Hermaður. Staðbundin. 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 Sandur. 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 Jarða. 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 Tilheyra. Tilheyra. Tilheyra.
Tilheyra. Kanski. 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 Spenntur. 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 Loki. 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 Hitastig. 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 Sársauki. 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 Staðbundin. Staðbundin. Sandur. Sandur. Jarða. Jarða. Tilheyra. Tilheyra. Kanski. Kanski. Spenntur. Spenntur. Loki. Loki. Hitastig. Hitastig. Sársauki. Sársauki. Áskorun. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Bogi. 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 Venta. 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 Vandræði. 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 Útsending. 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 Svo. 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 Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Sterkan. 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 Rust. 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 Áskorun. Áskorun. Annars staðar. Annars staðar. Bogi. Bogi. Venta. Venta. Vandræði. Vandræði. Útsending. Útsending. Svo. Svo. Dagblað. Dagblað. Sterkan. Sterkan. Rust. Rust. Ákveða. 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 Fylgja. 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 Skortur. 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 Tilgangur. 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 Svæði. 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 Festi. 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 Rétt. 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 Þó. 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 Hvítkál. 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 Flókið. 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 Ákveða. Ákveða. Fylgja. Fylgja. Skortur.
Skortur. Tilgangur. Tilgangur. Svæði. Svæði. Festi. Festi. Rétt. Rétt. Þó. Þó. Hvítkál. Hvítkál. Flókið. Flókið. Hæl. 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 Þræll. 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 Intak. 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 Hætta. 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 Eia. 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 Villa. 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 Hrópa. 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 Rúlla. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Lög. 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 Hæl. Hæl. Þræll. Þræll. Inntak. Inntak. Hætta. Hætta. Eia. Eia. Villa. Villa. Hrópa. Hrópa. Rúlla. Rúlla. Slaka á. Slaka á. Lög. Lög.
Veðurfar. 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 Risastórt. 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 Byrja. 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 Beta. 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 Mikið. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Keppni. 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 Tól. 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 Dómari. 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 Umræðu. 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 Veðurfar. Veðurfar. Risastórt. Risastórt. Byrja. Byrja. Beta. Beta. Mikið. Mikið. Átta sig á. Átta sig á. Keppni. Keppni. Tól. Tól. Dómari. Dómari. Umræðu. Umræðu. Virðingu. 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 Hvar. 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 Renna. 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 Til. Til. Til.
til saltur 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 starfa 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 vasi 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 þvottahús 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 eyðimörk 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 fræ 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 virðingu virðingu hvar hvar renna renna til til saltur saltur starfa starfa vasi vasi þvottahús þvottahús eyðimörk eyðimörk fræ fræ bæta við bæta við bæta við bæta við reynsla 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 með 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 mikilvægt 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 now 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 festa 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 laun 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 blaði blaði
Blade. Blade. Staðrengt. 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 Heimskur. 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 Bæta við. Bæta við. Reynsla. Reynsla. Með. Með. Mikilvægt. Mikilvægt. Ná. Ná. Festa. Festa. Laun. Laun. Blaði. Blaði. Staðrengt. Staðrengt. Heimskur. Heimskur. Nokkrir. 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 Verslun. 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 Endanleg. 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 Heil. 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 Varla. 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 Sturtu. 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 Tevja. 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 Heiðarlegur. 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 Veðja. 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 Umhverfi. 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 Nokkrir. Nokkrir. Verslun. Verslun. Endanleg.
Endanleg. Heil. Heil. Varla. Varla. Sturtu. Sturtu. Tefja. Tefja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veðja. Veðja. Umhverfi. Umhverfi. Navi. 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 Vop. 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 Aftur. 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 Þunglindi. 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 Tjá. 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 Ritgerð. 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 Kafli. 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 Ríkur. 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 Spjall. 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 Kanski. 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 Navi. Navi. Vop. Vop. Aftur. Aftur. Þunglindi. Þunglindi. Tjá. Tjá. Ritgerð. Ritgerð. Kafli. Kafli. Ríkur. Ríkur. Spjall. Spjall. Kanski. Kanski.
Hreyfing. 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 Himinn. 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 Falleg. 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 Hamingjusöm. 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 Hala. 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 Hryllingi. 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 Þyngt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Minka. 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 Fullkomin. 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 Hreyfing. Hreyfing. Himinn. Himinn. Falleg. Falleg. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hala. Hala. Hryllingi. Hryllingi. Þyngt. Þyngt. Hér að framan. Hér að framan. Minka. Minka. Fullkomin. Fullkomin. Bending. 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 Fjársjóður. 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 Þráður. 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 Laukur. Laukur. Laukur.
Laukur. Viðurkenna. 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 Stigi. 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 Sekur. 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 Skin. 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 Fjall. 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 Feimin. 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 Banting. Banting. Fjársjóður. Fjársjóður. Þráður. Þráður. Laukur. Laukur. Viðurkenna. Viðurkenna. Stigi. Stigi. Sekur. Sekur. Skin. Skin. Fjall. Fjall. Feimin. Feimin. Hrár. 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 Þægilegt. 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 Throa. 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 Teiknimynd. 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 Höndla. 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 Hátt. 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 Tímaritið. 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 Pilla. Pilla.
Pilla. Pilla. Undirbúa. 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 Útskrifast. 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 Hrár. Hrár. Þægilegt. Þægilegt. Þróa. Þróa. Teiknimynd. Teiknimynd. Höndla. Höndla. Hátt. Hátt. Tímaritið. Tímaritið. Pilla. Pilla. Undirbúa. Undirbúa. Útskrifast. Útskrifast. Nemandi. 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 Máttur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Meðan. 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 Grunnur. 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 Upphátt. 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 Grunnatriði. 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 Úlingur. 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 Tilraun. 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 Starfsfólk. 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 Nemandi. Nemandi. Máttur. Máttur. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Meðan. Meðan. Grunnur. Grunnur. Upphátt. Upphátt. Grunn atriði. Grunn atriði. Úlingur. Úlingur. Tilraun. Tilraun. Starfsfólk. Starfsfólk. Cross. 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 Hugrekki. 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 Ferð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Meðaltal. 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 Brúðkaup. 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 Tilkynna. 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 Sérstniðin. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Pottur. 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 Cross. Cross. Hugrekki. Hugrekki. Ferð. Ferð. Í gegnum. Í gegnum. Meðaltal. Meðaltal. Brúðkaup. Brúðkaup. Tilkynna. Tilkynna. Sérstniðin. Sérstniðin. Skiftast á. Skiftast á. Pottur. Pottur.
Nál. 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 Venjulega. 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 Hvenar. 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 Ástæða. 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 Viðvörun. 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 Vakandi. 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 Stormur. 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 Kasta. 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 Milljónir. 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 Nál. Nál. Bekk. Bekk. Venjulega. Venjulega. Hvenar. Hvenar. Ástæða. Ástæða. Viðvörun. Viðvörun. Vakandi. Vakandi. Stormur. Stormur. Kasta. Kasta. Milljónir. Milljónir. Beint. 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 Þykkt. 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 Heilla. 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 Kveiti. Kveiti. Kveiti.
Kveti. Latur. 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 Forvitin. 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 Merki. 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 Tilhneigur. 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 Mæta. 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 Jarðaber. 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 Beint. Beint. Þykkt. Þykkt. Heilla. Heilla. Hveiti. Hveiti. Latur. Latur. Forvitin. Forvitin. Merki. Merki. Tilhneigur. Tilhneigur. Mæta. Mæta. Jarðaber. Jarðaber. Vitlaus. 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 Skuggi. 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 Raunverulegt. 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 Gera. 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 Móta. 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 Hósti. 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 Kvíða. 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 Mið. Mið.
Mith. Mith. Sampant. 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 Blessun. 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 Vitlaus. Vitlaus. Skuggi. Skuggi. Raunverulegt. Raunverulegt. Gera. Gera. Móta. Móta. Hósti. Hósti. Kvíða. Kvíða. Mið. Mið. Samband. Samband. Blessun. Blessun. Sal. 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 Dómi. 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 Stela. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Glæpur. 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 Menta. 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 Ámilli. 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 Sal. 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 Framundan. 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 Kastala. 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 Sal. Sal. Dómi. Dómi. Stela.
Stela. Hætta við. Hætta við. Glæpur. Glæpur. Menta. Menta. Á milli. Á milli. Sal. Sal. Framundan. Framundan. Kastala. Kastala. Tengja. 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 Frelsi. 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 Áhersla. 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 Tugi. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Maga. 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 Andardráttur. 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 Samþykkja. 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 Mars. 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 Tengja. Tengja. Frelsi. Frelsi. Áhersla. Áhersla. Tugi. Tugi. Frumu veður. Frumu veður. Halda áfram. Halda áfram. Maga. Maga. Andardráttur. Andardráttur. Samþykkja. Samþykkja. Mars. Mars.
Sljór. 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 Fær. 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 Ermi. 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 Heila. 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 Tyggja. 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 Bardaga. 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 Sérstakt. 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 Vinna. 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 Venja. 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 Sljór. Sljór. Fær. Fær. Ermi. Ermi. Heila. Heila. Tyggja. Tyggja. Bardaga. Bardaga. Sérstakt. Sérstakt. Vinna. Vinna. Bopp. Bopp. Venja. Venja. Hraður. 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 Strax. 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 Block. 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 Guilty. Guilty. Guilty.
Gildi. Framtíð. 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 Engin. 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 Birtast. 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 Viss. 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 Banka. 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 Skin. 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 Hraður. Hraður. Strax. Strax. Blokk. Blokk. Gildi. Gildi. Framtíð. Framtíð. Engin. Engin. Birtast. Birtast. Viss. Viss. Banka. Banka. Skin. Skin. Líka. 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 Aðgerðalaus. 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 Útskýra. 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 Leið. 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 Gestur. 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 Málfræði. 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 Vináttu. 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 Alveg. Alveg.
Alveg. Alveg. Stríð. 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 Ósigur. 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 Líka. Líka. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Útskýra. Útskýra. Leið. Leið. Gestur. Gestur. Málfræði. Málfræði. Vináttu. Vináttu. Alveg. Alveg. Stríð. Stríð. Ósigur. Ósigur. Rúm. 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 Röð. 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 Uppgötva. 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 Vonsvikin. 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 Skell. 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 Batna. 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 Óvart. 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 Hlutfall. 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 Ósk. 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 Yngri. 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 Rúm. Rúm. Röð. Röð. Uppgötva.
Uppgötva. Vonsvikin. Vonsvikin. Skell. Skell. Batna. Batna. Óvart. Óvart. Hlutfall. Hlutfall. Ósk. Ósk. Yngri. Yngri. Hlut. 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 Árið. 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 Þóku. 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 Virði. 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 Skulda. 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 Keppinautur. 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 Vavi. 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 Op. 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 Undirstöðu. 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 Án. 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 Hlut. Hlut. Árið. Árið. Þóku. Þóku. Virði. Virði. Skulda. Skulda. Keppinautur. Keppinautur. Vavi. Vavi. Op. Op. Undirstöðu. Undirstöðu. Án. Án.
Uppbygging. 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 Deila. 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 Hæfileika. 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 Örlítið. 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 Umfang. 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 Tækifæri. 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 Fjarlæga. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Passa. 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 Framleiða. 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 Uppbygging. Uppbygging. Deila. Deila. Hæfileika. Hæfileika. Örlítið. Örlítið. Umfang. Umfang. Tækifæri. Tækifæri. Fjarlæga. Fjarlæga. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Passa. Passa. Framleiða. Framleiða. Engill. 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 Skuld. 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 Tvisvar. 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 Jaft. Jaft. Jaft.
Jaft. Blekja. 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 Öðruvísi. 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 Ákæra. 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 Starf. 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 Aðal. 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 Skordýr. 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 Engill. Engill. Skuld. Skuld. Tvisvar. Tvisvar. Jaft. Jaft. Blekja. Blekja. Öðruvísi. Öðruvísi. Ákæra. Ákæra. Starf. Starf. Aðal. Aðal. Skordýr. Skordýr. Svara. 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 Óvinur. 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 Byrðast. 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 Járnbrautum. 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 Verkalýðsfélag. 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 Forðast. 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 Lif. Lif.
Leif. Leif. Málmur. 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 Sápu. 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 Svara. Svara. Óvinur. Óvinur. Byrðast. Byrðast. Járnbrautum. Járnbrautum. Höll. Höll. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Forðast. Forðast. Lyf. Lyf. Málmur. Málmur. Sápu. Sápu. Frekar. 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 Háskóli. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skjóta. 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 Eiturlyf. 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 Ræða. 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 Tónalegur. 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 Finnst. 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 Blása. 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 Bakgrunnur. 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 Frekar. Frekar. Háskóli. Háskóli. Í staðinn.
Í staðinn. Skjóta. Skjóta. Eiturlif. Eiturlif. Ræða. Ræða. Tónalegur. Tónalegur. Finnst. Finnst. Blása. Blása. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Samfélag. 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 Flæði. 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 Mikill. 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 Kostur. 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 Landamærin. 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 Samtals. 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 Aldrei. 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 Viðskipti. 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 Stöng. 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 Klárt. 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 Samfélag. Samfélag. Flæði. Flæði. Mikill. Mikill. Kostur. Kostur. Landamærin. Landamærin. Samtals. Samtals. Aldrei. Aldrei. Viðskipti. Viðskipti. Stöng. Stöng. Klárt. Klárt.
Hæpni. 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 Vista. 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 Þreyttur. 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 Stykki. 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 Tilfinning. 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 Met. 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 Vakna. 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 Ættingi. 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 Tungu. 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 Opinber. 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 Hæpni. Hæpni. Vista. Vista. Þreyttur. Þreyttur. Stykki. Stykki. Tilfinning. Tilfinning. Met. Met. Vakna. Vakna. Ættingi. Ættingi. Tungu. Tungu. Opinber. Opinber. Klerk. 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 Þjófur. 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 Lofa. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
Kenna. Dagbók. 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 Verð. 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 Rödd. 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 Veski. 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 Horn. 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 Æfa. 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 Klerk. Klerk. Þjófur. Þjófur. Lofa. Lofa. Kenna. Kenna. Dagbók. Dagbók. Verð. Verð. Rödd. Rödd. Veski. Veski. Horn. Horn. Æfa. Æfa. Húsgögn. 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 Sýnishorn. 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 Kurtis. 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 Mögulegt. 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 Rómantísk. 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 Mannfjöldi. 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 Hlýða. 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 Heppnast. Heppnast.
Hæpnast. Hæpnast. Dæmi. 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 Ýmsar. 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 Húsgögn. Húsgögn. Sýnishorn. Sýnishorn. Kurteis. Kurteis. Mögulegt. Mögulegt. Rómantísk. Rómantísk. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hlýða. Hlýða. Hæpnast. Hæpnast. Dæmi. Dæmi. Ýmsar. Ýmsar.